Дзӕуджыхъӕуы скъолаты райдайдзысты дыгурон диалект ахуыр кӕнын. Ахӕм хъуыды равзӕрд республикӕйы сӕргълӕууӕджы национ-культурон рӕзты фарстаты фӕдыл уынаффӕгӕнӕг филолог Хъамболты Тамерланмӕ. Цӕмӕй горӕты скъолаты дыгурон диалект ахуыр кӕнын райдайой, уый тыххӕй бацӕттӕ кодта сӕрмагонд проектор. Уроктӕн план саразыныл куыстой афӕдзы дӕргъы. Ныр ацы аз сентябрӕй Дзӕуджыхъӕуы цыппар скъолайы ахуырдзаутӕн фадат фӕуыдзӕн сӕрмагонд зонындзинӕдтӕ райсынӕн. Проект ӕххӕстгонд куыд цӕудзӕн, уый тыххӕй нын Йӕхӕдӕг радзурдзӕн профессор Хъамболты Тамерлан, абон у нӕ студийы уазӕг. Дзӕбӕх у, Тамерлан. Де зӕр хорз, гас нӕм цу. Барнӕ, цалынмӕ нӕма райдыдтай. Ӕз алкӕддӕр кӕсун дӕу равдиститӕмӕ ӕма мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цудӕй цӕуй, дигоронау куд дзорис, уой. Ачи республики дӕу хузӕн литературон дигорон ӕвзагбӕл беретӕ нӕ дзорунцӕ. Ма манхистай цӕмӕй дигоронау мабал дзорай, ой. Тамерлан, нӕ программе райдайӕни дин дигоронау ратдзӕн дзуапп. Гъулӕгӕн алкӕд нӕ нӕ фӕндӕнттӕ нӕхе нӕхе къохи нӕ фӕуунцӕ. Ӕнхъӕлдӕн ӕма кӕрӕдзей балӕдӕрдтан. Тамерлан, абон нӕ фембӕлд мӕ ӕз тынг ӕнхъӕлмӕ кастӕн, уымӕн ӕмӕ демӕ мӕ рагӕй фӕндыди базонгӕ кӕнын афтӕ хӕстӕгмӕ. Ӕвӕццӕгӕн райдайдзыстӕм хорз хабарӕй мӕнӕн дӕр, стӕй бирӕ Ирыстоны бирӕ цӕрджытӕн дӕр уыди уый хорз хабар. Ацы аз цыппар скъолайы фӕзындзӕн дыгурон диалектыл уроктӕ, кълӕстӕ. Бакуыста йыл азы мидӕг йӕм цыдтӕ уыцы къахдзӕфмӕ нӕ? Радзур ма ныридӕгӕн цавӕр куыст ӕрцыди? Ечи гъуддагмӕ ӕз цудтӕн берӕ дӕсгай ӕнзти. Сӕрмагонд куст ӕцӕгӕй еу анзи дӕргъи кодтан, фал ечи унаффӕ, ечи фӕндон, ечи дзӕбӕхдзийнадӕ бӕлдтан рагӕй. Уой туххӕй ӕма алкедӕр ни зонуй, Дигорӕн сӕ устур сӕ устурдӕр сахар ӕй Дзӕуӕгигъӕу. Дигара нӕ, фал Дзӕуӕгигъӕу. Ами Дигоргомӕй рацӕугӕ адӕмӕн сӕ фулдӕр ами цӕрунцӕ Дзӕуӕгигъӕуи. Ма уотӕ рауадӕй, ӕма инсӕй ӕма фондз анзи уже ахур кӕнунцӕ Ирӕфи райони ӕма Дигори райони мадӕлон ӕвзаг дигорон форми. Дигорон литературон форми. Фал гороти ба Дзӕуӕгигъӕуи, цӕй уотӕ ку рагъуди кӕна, уӕд Беслӕни дӕр дигоронттӕ минкъий нӕ нцӕ. Ӕма ечи сувӕллӕнттӕ ба фенӕхайӕнцӕ сӕ мадӕлон ӕвзагӕй. Сӕ мадӕлон ӕвзаг уонӕбӕл ку дзорӕн, уӕд е дигорон ӕй. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Ӕма е нур сувӕллон хӕдзари гъомбӕлгӕнгӕй Ниййергутӕ хестӕртӕй ма дзорунцӕ дигоронау. Кӕд дзорунцӕ мадӕлон ӕвзагбӕл, уӕд дигоронау. Ӕма сувӕллон ӕхсӕз-авд анзи уотемӕй гъомбӕл дигоронау дигоронау фӕццалх уй, дигоронау райдайуй дзорун, алчидӕр лӕдӕрун. Удта скъоламӕ ӕрбацӕуй ӕма нӕуӕгӕй Ма йӕ зонындзинӕдтӕ ферох кӕнын, ӕма нӕуӕгӕй райдайуй ахур кӕнун нӕуӕг ӕвзаг. Уой туххӕй ӕма сувӕллонӕн дигоронау ка дзоруй, уомӕн ирон ӕвзаг уотӕ ӕнцон базонун нӕй. Берӕ гъуддӕгтӕ си, берӕ хецӕндзийнӕдтӕ си ес. Ма кудӕй унӕ ӕхе фӕгъгъаст кӕнӕн уома нӕ сувӕллӕнттӕ скъолай ахургӕнгӕй куд ӕмбӕлуй, уотӕ мадӕлон ӕвзаг нӕ базонунцӕ. Ӕма уой дӕр уӕд, уӕд гъуди кӕнун гъӕуй ӕма ечи сувӕллӕнттӕн сӕ еу хай, етӕ дигорон сувӕллӕнттӕ нцӕ ӕма дома сӕхемӕ ахур кодтон, ома царди медӕгӕ ахур кодтонцӕ дигорон ӕвзагбӕл, удта бацудӕнцӕ скъоламӕ, уоми ба син се взаг раййивтонцӕ ӕма ирон ӕвзаг ӕма схаламыл. Ма дигоронӕй дӕр нал сты, ма иронӕй дӕр нал сты. Дигорон ӕвзагӕй нӕ фӕххайӕнцӕ, ирон ӕвзагбӕл дӕр куд ӕмбӕлуй, уотӕ нӕ фӕххуӕстӕнцӕ. Цӕмӕй ечи гъуддаг райуварс кӕнун ӕма растдӕр, растдӕр ӕма рӕстмӕ се вӕрӕн ечи ахуради уавӕр. Ечи хъӕппӕрес фӕззиндтӕй ӕма растӕй зӕгъун гъӕуй, раарфӕ кӕнун нӕ хецауади, нӕ сӕргълӕууӕги, ахуради министрадӕ. Еци гъуддаг раст ка балӕдӕрдтӕй ӕма царди фӕндӕгтӕ байгон кодта ачи хъӕппӕресӕн.